Dahil pa pwede, dahil pa ano daw ini, ang pasitema. Kumpadre Rinald, hanap buhay mo na tabi. Hanap buhay mo na tabi pa Rinald. Go ahead. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Sa Mayo 9 eleksyon, sa liwat na mahampang kita sa pinakanakula as in pinakamahalagang desisyon para sa sadiri, sa pamilya, asin sa banwaan. Nakapagdesisyon ka na daw kung si Isay ang sa imong iboboto, asin pagkakatiwalaan kan sa imong potoro? Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Sarong programang maghahatod kan mga plano ng lambang kandidato sa iba-ibang posisyon sa probinsya Tanalbay. Sa indong makakaiba at mga batikano asin tunay na mga broadcaster sa radyo sa pangingenot ni Henry Maceda, News Manager Mar de la Cruz, asin News Director Edwin Peralta. Sa indang hihimay-himayon ang mga kwalifikasyon asin plataporma di gobyerno nin lambang kandidato na nagmamaot na magkapot nin iba-ibang pwesto sa lokal na gobyerno. Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Poon sa Marso 25, alas 3 ning hapon. Live, hale sa Ayala Malls, Legazpi. Mananangog sa DCGB AM. Simulcast sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin DCGB Live app. Desisyon Bicol 2022. Boto mo, putoro ko. Via kan botante sa pagpili ng tamang kandidato. Dai pagpalampason. Live na live sa DCGB. Number 1 sa Mareta. Always at your service. Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Number one. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baretang unyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Mga baretang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal.
Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Inutuntan barata halid dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Miyaras tanto si Jimmy Nasolita. Jim, go! Nagtatabang-tabang niyan ang DPWH as in Provincial Engineering Office digdi sa Barangay Salugan, Kamalig, adjacent sa Nakan PEO. Kung matatandaan ang mga diki-digdi, nagkararangka, nagkarurugon durante kan bagyong Role, ngunyan dahilan sa versus kan duwang ahensya nangangabangaan na ini kan patrabaho. Mismong si Gobernador Al Francis Bichara nagsabi na ang mga proyektong nabid na asin nasa proseso na ninimplementasyon dahil naman iniapektado ka nagraraning eleksyon kung kaya duro diretso na ang trabaho kan diki-digdi diretso ini duman sa may porsyon kan barangay Gapo kan Kamalig tanganing madirihir ang tubig na hali dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon dahil makawagas ang tubig asin maapektaran ang mga kaharungan digdi sa nasabing lugar kaya ngunyan panahon ka na taginit inoportunidad na ini kan Provincial Engineers Office asin kan DPWH na ipatrabaho ang good news digdi durante kan rina punggas ini kan bagyo dati pati sa mga burabod nagkawarara na divert ang dalagan kan tubig sa ibang kan duminalaga na ini sa ibang lugar alagad sa ganyan na pinapatrabaho na ini kan DPWH sa PEO luway-luway nang nagbabalik ang bulos kan mga burabo digdi kung kaya pasalamat ang mga taga-salugan anuling sinibapang nag-aarap digdi ni natubig dahilan sa proyektong ini kan gobyerno pag nakawilta sigun kay Gobernador Al Francis Bichara sa pagiging gobernador siya sinabi kay nagulpi pang mga pinagpaplano siyang proyektong ipapagiribo digdi sa iba-ibang parte kan probinsya nin Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Miyaras tanto si Luwens Barcera may dagdag man na istorya. Luwens, kamen. Magiging limitado na sanaan na pag-report kan Department of Health Bicol kan sa indang update sa COVID-19. Ini makalihis na ipagpaluwas kan Information Unit kan Department of Health Bicol Center for Health and Development na poon Abril 11, 2022 makakaigwa na sindaning transition na surusimana na sana ang pagre-report kan sa indang COVID-19 update. Ini parte kan sigun sa opisina ini parte kan programa tangani nang mapakusog ang confidence kan publiko sa paagi kan pamumuhay sa new normal asin na pagkakaigwanin na pag-importansya sa iba pa mga programa sa Department of Health ang siring na bagay pinagpapangapudan man giraray kan sa indang opisina na kung bako pa kumpleto kan pagpapabakuna magpabakuna na asin na magpakumpleto kan mga doses tangani nang maibitaran ang pagkanayap kan COVID-19 sindaman ang nangapudan nasa palibot sindaman ang nangapudan na magsunod man giraray sa minimum public health standards araw kan pagsulot nin face mask kung nagluluwas pag-obserbar kan physical distancing pag-obserbar kan physical hygiene dahil taan COVID-19 yaon man giraray sa palibot. Dagdag na bareta on the spot report ako po sa LBB. Mantenidong bukas ang mga COVID-19 vaccination site maski pa busy ang mga lokal na gobyerno sa pagkampanya. Sigun kay DILG Undersecretary AP Macodin Singh, daing isasarado na mga bakunahan lalo na sa mga probinsya dahil importanteng mabakunahan ang gabos na mga daipa nakakaresibi ng COVID-19 vaccine. Sinabi niya ang nakauro na kan DILG ang mga local health officials para diretso ang pagbakuna sa tahaw kan campaign period. Sinabi pa ni Dinsing na may mga probinsya pamanggiraray na hababa ang numero kan mga natatawaning primary dose as in booster shot kan COVID-19
lalo na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kaya ini ang tututukan kan gobyerno. Sinabi kan COMELEC na sindama busol nin lay na madiskwalifikar sa mga lokal as in national candidate sa eleksyon kung an mga ini magsayumang mag-atendir sa debate. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na gusto ninda na ang mga debate na sa indang pig-organisar maging mandatory lalo na sa masunod na eleksyon. Sa iyong sinabi na kukonbinsero ninda ang Kongreso na ibugtak na maging rekisito na mag-atendir ang mga kandidato sa mga ipapaapod na debate kan COMELEC. Idinadagpa man ni Garcia na kundi mag-atendir sa debate, ini pwedeng maging basihan sa diskwalifikasyon kan kandidato siring man maging ground nin election offense. Piglinaw ni Health Secretary Francisco Duque na nagkigwanin backlog kaya medyo nag-itaas ang kaso kan COVID-19 sa nasyon. Ini ang kasimbagan ni Duque sa tahaw kan kaaditan kan Octa Research Group na nanotaran na medyo nagdalangkaw na naman ang kaso ng COVID-19. Sa katunayan, sinabi niyang hababa ang positivity rate mantang pigtutukon pamanggiraray ang healthcare utilization rate. Mantang pinunas na kan Secretary ang pagkatakot na magkaigwa giraray ng COVID-19 surge sa nasyon. Ipupursigir kan COMELEC na gibuho na mandatory ang pag-atendir sa mga debate kan mga kandidato sa masunod na eleksyon. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na sindang kukonbinsiron ang Kongreso na magpasar nin propwestong lakdang manunungodigdi lalo na tabako basta-basta saro sa ng aktibidad ang debate. Siyang sinabi na importante ang pag-atendir sa debate kan mga kandidato dahil ang dirigdi may hiling kan publiko ang kaisipan nin sarong kandidato pati na ang mga plano as in eksperyensya kay niya para masolusyonan ang mga problemang pigaambang kan publiko. Inanunsyo kan Department of Interior and Local Government na naglangkaw ang nagaparang klase ng krimen, partikular ang panghabas matapos na iperarom sa Alert Level 1 ang nagaparang lugar sa nasyon. Sigun kay DILG Secretary Eduardo Año na posibleng magdaranin pag-itaas kan level ng krimen ang pagturo sa nagaparang restriction asin pagluwas girare kan kadakol na tao dalang sa pagbaba kan COVID-19 cases. Na pag-araman na para sa panghabas kay banan sa 8 na focus crime and murder, homicide, physical injury, rape, robbery asin panghabas ni mga lunadaan asin motorsiklo. Bantang hinagad man ni Anyo sa publiko na maging maingat asin mantinidong alerto sa kapalibutan lalo na kung magduman sa mga mataong lugar. Matabang ang COMELEC sa mga paratukdo sa saindang apelasyon para magkaigonin overtime pay sa saindang trabaho sa aldaw kan eleksyon, pati na ang paghali nin buwis sa saindang honorarium. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na ang poll body iyon mag-aadal sa apelasyon kan mga paratukdo asin i-endorse ini sa ahensya siring sa Bureau of Internal Revenue. Siyang sinabi na sinda naglalaom na makakatabang para maipaabot sa BIR kung pwedeng pag-isipan na dahi na pagsingilo nin buwis sa mga maserbi sa aldaw kan eleksyon. Pinunas kan Department of Energy ang pagkatakot kan publiko may kinaraman sa nahiling na kakulangan sa supply ng kuryente. Sigon sa DOE, dahil sindang nahiling na problema sa supply ng kuryente ngunya na panahonin taginit maging sa nagadang-adang na 2022 election. Sa naging pahayag ni Director Mario Marasigan kan Electric Power Industry Management Bureau kan Department of Energy, daing nakaitaas na yellow warning ngunyan o pagnipis kan supply ng kuryente. Tinawan ni doon na Marasigan na daing mangyayaring rotational brownout o pagkapendyente kan supply ng kuryente dahil sa padagos na pigbabantayan kan sa indang ahensya ang sitwasyon kan kuryente para mapaghandaan ang posibleng kakulangan in supply ng kuryente sa nasyon. Ang mga Pinoy pwedeng makahapot direkta sa mga kandidato para presidente asin vice-presidente sa gigibuhon na town halls na panginginotan kan COMELEC. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na ang town hall iyon aktibidad kung sa insisimbagon kan mga kandidato ang anuman nakahapotan na ipapaabot sa indakan audience. Ang town halls kan COMELEC
inigigibuhon na sa maabot na Abril 23 asin 24. Siyang sinabi na may hiling man ang partisipasyon kan mga ordinaryong namamanuan na gustong maghapot, magtawkan sa indang opinyon, maghagad din reaksyon sa mga kandidato asin iba pang issues. Didesisyonan na kan Commission on Elections sa Lunes ang apelasyon kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ma-exempt sa public spending ban ngunya na panahon ng eleksyon. Sinabi ni Comelec Commissioner George Garcia na kanakaging simana pa sa naninda hinagadan ang LTFRB nin ebidensya as in position paper may kinaraman sa sendang fuel subsidy program. Sa ngunya na sirarom na nin pag-aadal ang mga dokumento asin sa Webes ipapresentar ang sendang rekomendasyon sa Comelec Inbank. Siniguro ni Garcia na tulos nindang aksyonan ang hirit kan LTFRB lalo na takadakol na mga tsoper asin operator nin mga jeep ang naglalaom sa subsidyo. Magagarumdo man na sinuspindir kan LTFRB ang distribusyon ng fuel subsidy sa PUV driver asin operator dalan sa ipinautob na public spending ban epektibo kan Marso 25 sagkod Mayo 8. Inilansar kan Department of Interior and Local Government ang sa indang nationwide information drive. Tanganing maedukar ang mga hobenes manunungod sa responsableng pagboboto. Kaiba sa mga partner agencies asin grupo sa kampanya ang COMELEC, National Youth Commission asin Legal Network for Truthful Election o LENTE. Kasabay man digdi ang lecture ni COMELEC spokesman James Jimenez manunungod sa paggamit ng vote counting machine. Tinukarma ni Lente Executive Director Abogada Rona Caritos ang misinformation, disinformation asin malinformation may kinaraman sa maabot na eleksyon. Siyang sinabi na they dapat magamit nin fake news. Ipinahayag kan pinagkasang samahan ng mga tsoper at jeepney operators nationwide o piston na dakula pa manggiraray ang numero kan senda mga miyembro na daipa nakakaresibi nin fuel subsidy. Sigun kay Modi Floranda, presidente kang grupong piston, na daipa manggiraray nawawara sa mga tsoper asin jeepney operator ang dati ng problema na sa endang kinakampang asin ng mamatian sa tao kan pandemya. Sinabi ni Floranda na saro sa mga problema kan senda mga miyembro ang pagkuanin mga ayuda halay sa gobyerno kay banan na digdi ang kawaranin mga load asin cash card. Pinarumdom ni PNP Chief General Jonardo Carlos ang gabos na mga kandidato sa eleksyon na bawal ang pagkampanya sa Abril 14 asin 15. Siyang sinabi na ini base sa calendar of activities na ipinasarakan COMELEC. Idinadagdag pa man ni Carlos na istriktong babantayan kan mga pulis ang mga aktibidades sa mga pampublikong lugar sa nasabing mga petsa asinan mga politiko asinan sa indang mga suportadores na madadakop na masuhay tulos man na ipapaabot sa COMELEC. Ang parumdom, ginibo ni Carlos mantangan Philippine National Police padagos naman na nagkakaigwanin preparasyon para sa eleksyon sa Mayo 9. Ibinasura kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang kahagadan kan Trade Union Congress of the Philippines na dagdagan nin 470 pesos ang daily wage minimum wage sa Metro Manila. Sigun ka sa RTWPB, bako na nindasakop ang petisyon na isilimitir kan TUCP kan Marso 14 na may kamauot na nagibon na 7 pesos ang daily minimum wage sa Metro Manila halay sa 537 pesos dahil sa langkaw na presyo nin Barakalon. Na pag-araman na para sa Metro Manila, nagsumiter kan ang CTUCP ni mga petition para umintuan ang sweldo sa iba pang reyon sa nasyon. Mantang ikinamundo kan TUCP, spokesperson Alan Tanhusay ang desisyon kan RTWPB asin sinabing deninda susukuan ang petisyon. Sinugo ni PNP Chief Jonardo Carlos ang Philippine National Police na totokan ng public safety as in law enforcement operation sa maabot na Semana Santa pun sa Abril 10 sa masunod na semana. Tugon niya sa mga police commanders na siguruhon ang police visibility sa mga lugar na tradisyonal na pigdadagsakan mga tao sa siring na panahon. Partikular ang mga istasyon in bus, aeropuerto, pantalan at siniba pang transport hubs kung sa inipig-order ni Carlos ang pagbugtak ng police assistance centers para mag-alalay sa mga tao. Mientras tanto, nagpapasakuro na ang gobyerno
o sa gobyerno ang mga paraoma kan Occidental Mindoro na grabing pagkalugi sa mga tinanom nindang sibulyas. Sa ngunya nasa 8 hasta 12 pesos na sana ang farm gate price kan kada kilo ni lokal na sibulyas. Ipinalawanag ang Provincial Agriculture Office kan Occidental Mindoro na sobra ang supply ng sibulyas bakusana sa Mindoro sindakulman na para tanom sa Northern Luzon. Supa naman ang mga imported na sibulyas sa mga storage facility kaya nagpundo na ang mga buyer sa pagbakal ng lokal na sibulyas. Nag-apela naman si Occidental Mindoro Governor Eduardo Gadiano sa national government, partikular sa Department of Agriculture na i-regulate ang importasyon mantang kadakol ang lokal na produksyon. Apero digdi, inagad man ni Gadiano sa DA na magpatindog ng dagdag na cold storage facility. Nakatalaan na desisyonan kan COMELEC sa Lunes ang apelasyon kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ma-exempt sinda sa public spending ban ngunit na panahon ng eleksyon. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na kanakaaging semana nakaaging semana pa sa nasinda, hinagadan ng ebidensya ang LTFRB's imposition paper may kinaaraman sa indang fuel subsidy program. Sa iyang ipiniliwanag na ipinapairaron pa sa pag-aadal ang mga dokumentos asin sa Webes pa sa na ipepresentar ang sa indang rekomendasyon sa NBank. Sa gararay na ipinangapunan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-amyendar o pagrumpag sa probisyon mananangod sa party list system sa 1987 Constitution. Tanaman nindoon kan Presidente na pigagamit siya na kan mga mayayaman asin mga poderoso ang party list para sa siyendang interes. Para kan magayon man ang pakagibo kan Constitution kan Pilipinas ang gabusman na laog kini base sa American Constitution asin idinugang pa ang party list system. Tanganing maiwasan ng korupsyon sa gobyerno asin pagkabasog sa bulsa kan mga balasubas na opisyal dapat na baguhon ang Constitution sa paagi ng Constituent Assembly o Constitutional Convention. Pinarumdom kan Department of Labor and Employment ang mga kumpanya na ang mga empleados na matrabaho durante kan regular holidays dapat makaresibinin double o doble kan sa indang aldawan na sweldo. Sa aviso, sa indang sinabi na ang mga obreros na matrabaho sa Abril 9, 14 asin 15 dapat makaresibinin 200% kan sa indang regular salary para sa primerong 8 oras. Sa indang sinabi na ang mga obreros dapat manabayadan ng dugang na 30% kan sa indang hourly rate para sa overtime work as indugang na 30% kan sa indang basic wage kan 200% kung ang pista opisyal na mugtakman na rest day o day off. Tinawan ni doon kan konsulada kan Hong Kong na apisar kan atraso ang briefing sa mga Pilipino may kinaraman sa nakatala na pagpuon kan peralian sa maabot na simana na makakaapektar sa pagpuon kan overseas absentee voting ang ikalamang wave kan COVID-19 sa nasyon. Ang nasabing briefing na pinagpartisiparan kan mga iba-ibang Overseas Filipino Workers Organization, media representative asin Filipino residents, tinuruan ang mga Pinoy ng proseso sa gigibo na eleksyon. Napag-araman na gigibo ng overseas absentee voting sa Hong Kong sa Abril 10 sa Bayanihan Center sa Kennedy Town. Mantang siniguro man kan konsulada na maigot na ipapautob sa butuhan na health protocol kung saan sarong botante sana ang papalagon sa polling precinct. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo na gusto niya na ang interong nasyon may perarom sa lindong kan Alert Level 1 tanganing maturo sa naman o paghigpit sa taho kan COVID-19 pandemic asin makabangon naman ang ekonomiya. Siyang sinabi na iniman talaga ang gusto niyang mangyari tanganing ang haros gabos na paghigpit iyon na sanaan minimum public health standards siring man ang ibang lugar makabango na. Idinadagpa pa man ni Anyo na ang gobyerno nagaigwa naman in adjustment sa mga rekisitos na ipapairaro man lugar sa Alert Level 1 siring sa alangkaw na vaccination rate sa A2 population hali sa dating 80% pasiring sa 70%.
Nagparumdom ang Department of Interior na local government na bawal gamiton sa pagkakampanya ang mga tao asin rekursos kan gobyerno lokal. Inampatanid ni DILG Secretary Eduardo Año kasabay kan patanid na posibleng makasuhan ang mabayular digdi. Niyaras na pigdalauman na mapaluwas ang Commission on Election ngunya na simana ng resolution na mabilog sa task force kontra vote buying. Naglalaom ang Department of Health na maipapadagos ang pagbabakuna kontra sa COVID-19 ngunya na semana o Semana Santa. Hinagyat ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang iba-ibang vaccination sites sa nasyon na ipadagos ang pagbabakuna sa panahon ng Kwaresma, tanganing matawarin proteksyon ang mas nakakadakol na mga tao kontra sa COVID-19. Sinabi man ni Health Undersecretary Mirna Cabotaje na mapaluwasin danin memorandum sa iba-ibang DOH hospitals na may ganyan sa mga ini na ipagpadagos ang sa inang vaccination sites maski Semana Santa. Sa ibong nalado, sinabi man na niya na ini madepende man giraray sa magiging desisyon kan mga local government units kung mabukas ang sa indang vaccination site sa panahon kan Semana Santa. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DCGV. Sa pag-arakan mga pagariba, Ronald Baldo sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako man po si Edwin Terrell na nagsasabing salamat kansa ng pagantabay. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy jumpstart your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pag-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Manalo Breaks promo. Peel the label and send the code